Bejt, ali nosom. I još da se kladi da ne mre 3 ponoviti. Pokušaj. 2-2 je. 2-3 je. Ovo je Milošev. Kako šilji frajer. Mister Muskolo. Čuje se odavde kako ide. Kaj je bilo špok? Daj ovoga, nego slušaj. Daj, pa tak etnički obavim. Sljedeći tjedan u Sisku igramo sa Slavonskim Brodom. Meni ti nema to tek. Tu može da prelomno. Igramo s njima u Sisku. A nije, jednu igraju tu sa Medvednicom doma, čim je tu. Kako nije jebate? Kad je danas... Ovaj swing je bio prekrasan. Viš, kaj ti je frk jeba? Molim Boga samo da što prije sad igramo dok nisu sredili nešto tam za teren. Da ne moramo ići. Slavonski Brod. Ja brijem na Brod. Meni je žena iz Broda i cijela familija mi je tamo žena. Pa onda dan prije krenemo. Malo kolena špekića lagano. Imamo gdje za prespavati. To nemamo, nažalost. Stala neka, sjenik ono. Štala, imamo gradu štala. Kako je Slavonski Brod, ovo štala. Ima ti štala, imamo gradu štala. Ja sam u Kutini rođen. I bilo je ovoga još do prije 20 godina si mogao naći ovo. Bilo je onda moramo dogovoriti tekmu rano jutro. Da se stignemo najesti. Da je dan prije da se stignemo. Ne treba rano.